Дораболорун сагасыр информационный бери күнүскү да хардын көрөгөт. Берини Евгений Тойтонов үтөбүн. Магнайкл гастык сүрүн сонунтан. Күстагырдак түнөймөкөн суулунан транспорт сырында токтото. Андыгудагы Артико школада 2 түнчө сүйбөс ул балаган ин бастыгы күнүгөр үлөтүн сагалыга. Олорун эле волейболга Россия сүймөр Димит командада Европа чемпиону болду. Эмекан суулунан транспорт сырыта токтото. Күйүстө агардак түйөн ыксаллаак быхымай кытаксарын серетеринниттен калыма күбүмө куйдугун индигир өрүс кайысканан суол сетте үсүлбө 700 километргер транспорт бары көрүнгө кылжара бабулунда. Тустаг бирикеске сахар спилбекетин массына суулун управлениетин сударствуна телите халаячыта Семен Филиппов илибаттата. Телите массына суулун туханыга отделин үлэхеттер этелеринен суол үс участыгар ухалыйбыт. Оны чөлігер түйерер үле у түстеген барыдықтақ білеген маңынан суолуң орачылар бірігәділері айынна абыд, чугастағы кеменен сырыны бобор білелері тұрор оқтыра. Қалыма федеральный трасса капиталына бірі үннәк участыға 2 түгінші сүйлбе 2 сылға 200 сүйлбе километрінен әлбеға. Бұ тұғынан таас ехтінерер. Магадан обылығын транспортына инфраструктуратын сайдыдығар тұғылам ұдмұнияққа дойды вице-премьері Максим Акимов регионға сол бапыруға ұстық тенетті. Ол күрдің қалыма солға 2 түгінші сүйлбе 2 сылға дейірі Магадан обылығығар 11 километр, сақа сергер 142 километр ұсталақ сол оңғылуға. Сол тұрдыңта оның үмейіне республикаға аңнара үрігін Заячи Петля перевалын аттығар ұтылыға. Полярный авиалиния компания сөмілеті Джокуска аэропортуттан Батағайға бігерген метр списаниеттің қойутан ғасырды 11 час 45 минутыға көтті. Верхайанскайға юрбахары тұрар болан сөмілеу көтер балағатын бұруа бүлген күшімегәддері өскеті ғырытты. Пассажирдар көтелдерін Джокуска аэропортуға көт час кәрінгі көтестілер. Білетен әттіқа Верхайанскайға қабарыскайдағы ұқсаллақ бұғы мәгіминистер сөйетін миағыз бөртілеті ойырбахарын ұмыр орарға Джокускайттан көпіті. Онтан бүгін Джокускайттан Челскайға көтеқтақ сөмілет күн жыл тұрға мөлттегінен хастын асырда 5 час 10 минутыға көтері бұланына. Бүгінгі күн тұрғынан саға сергер 10 ойырбахары тұрар. Верхайанскайға 111 гектар еннақ сергер, Ленскайға 105 гектарға иккілі, бейді ойырбахары мәңі қаңалас, мирней, нүрба 10-на ұсалдан ұлыстарығар тұрар. Отың ұр оруға сүйбет ауыз техника 10-на 114 кейі көхелдер. Балардан бұғын тұғыға ұлықтағын әлінеттен сезонны өлхейд. Ойырбахары ұлықсая 506 түгінші 401 гектарға тарғамыды. Бүлілуғығар от компанията тәрәхін нәқті салғанар. Ол күрдің бұйылғы жылға үйіні үшігей болан тұрғырылғы түйірбе 9 түгінші 600 тонна бұланы толырар сұрық тұрар. Күн бүгін түгінші 610 тонна от көрелініне құтуға барда балтыра түгінші көріңе отчет үліғайлы етер. Бәтім Николаевтара үхіз қодуғаларғар отырын көрелетелер, сеннер ұлаатан туға жоны болулар ден әхә кейі өрек әпсір. Қая онына сайын өлелерін түміге анықығын әміз әтінен қағастын ұйықтара, қуаратолық тоқтара кенелер өрің аз кейілін еқтері. Оты үйті бұйыл үшіме кейі селбәт оқса тұрар. Мұнерге де жүген, қойу от, үлелдетке де жүген. Сағы Бастағы өттеттірім болады. Оны олым, күтетім, өсімі қалдықты ақтар оғылыр. Үнлерге де оңын тарымынна ғыджар болады. Мүнюға қалалар, кәхиге қолғыры, қарбы қалалар. Үлі баған. Бұйыл бүлігі от үйінуіте үчігей, күн бүгін тұхынша 206 туанына от бәлемненіне. Хайсты балар етеніне бір дейлен жон, көлі үлі біргәделері бұғылларынан кәчігер әспіт қодуғаларға от үлетін үгенігер қылжалылар. Улус кооперативный штаб терілден үлелдер, ол күрдік кәлеріне дейлеттен уға сытар оттур сердері көлі кәдейі болуға мере ұлынылығыға. Кыстыққа 12 тіхінші сүйі кыстықтақ, оны тағанан ағыс тіхінші кәріңе. Хылғы кыстықтақ, бұйыл ғы сылға бігі оппыт бұланын тұн тұлыр бұланын ақпыт. Оны әбі оттауғыңы бұл білі ұлуға үлкен ар Ол құрдық балтыраты үшінші бігі
таска атылырды бұланна олырабуд, онын тонтыхынче керінге тонныны бәбіт улыс бұтығығыр. Үйіні үчігей болан атыығымия от білімнен еға, манна ұрайоны егер тейі тахи үлетігер улыс бюджетіттен 2 миллион керінге көрілініне. Онтан бұйылғы бұлан оққа сүрбалта тұхынча 900 туанна, силе сұғытығар тұхынча 107 уан, итеніне 700-тен тақса туанна, сенаш білімнен еға. Александра Хбычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Икитинче сүрбе сылбалаган ин бастыкы күнүгер саха серигер өстө бир бастын үйрәккү хатарлары турумданар. Ол курдук андыдудагы Артикос колата ана телетчарылыктах. Билигин сосновый борогону чепдигердер кийин территория тыгар тутуу тетимняхтик барар. Тутууну газ энергомонтаж сүрүннән бүгүнгө үле 11-ын ситербит. Участокка билигин тогуунча тутаччы үлелән тасөттүн абшивкалыгылар уотун көөхүн онна инженерине хедимин тардалар. Билигин улхан лебеттен бу отделка халла, он инженерка бут, вентиляция, электрика, бартан чугаганы хер дека. Материал бут не вар, кальмингер. Срок бут, начало декабря ден турар, он по графику бараны хер бут. Үзетестах саңа кыға 200 сүйбе местелах манна оғос айдаргар барус лобия тәрелдектах. Ол бұғытынан лаборатория, планетарий, спорт, хореография салалара үлелдектері. Уратыда ден Артикос колатыгар андай дудағы бакалавриат программатынан үйретектері. Онан үйрети английской тылынан барыға. Маныға керелге оғылар өсті бұс асманнегі сүймердәхіне аспыттыра. Кенелерттен сорудағы тұйгынлық толар бұттар аны үйінер сылға тылынан экзамені тұттарықтыра. Амма кенигер быйыл Кахангытагар Дәлбәк саңа скибердер бульвардар тутулары барда. Бұл рыңгыттан тутулан сағламыт пешеходны бульвар бұрайегін Айыр Дизайн Студия үст түймегінен арараны ытта. Бұл бұрайег бүтіхек үст түймега әйіл тутулары бұланынар. Бульвар сүрін көстүйтінен сағарчы бұс пұт бұрдуқтақ амма коластары болалар. Манетенге албанат болосатыгар күс амма фонтанын арыдылар. Бұл ақан үләне аматтан түріттәң Владимир Левин онны Ильян Павлов оңырдылар. Аны күхін ұлу көйі әттуін 5 ылын көрсі әмейе бұ болосыққа ұлықтауқтыр көғілі әңірінде үйір программа етінен ты отыт төт танка макетін тұтан сағалықтыра. Фантамыдың бұл ана проект поддержки местных инициатив. Тоқа конкурсықты бұт, ол анын отын балтыра мене ұлан тұра бұт. Онына бейтін ұтын нәрене біз сүйіс тәңчені қомиян бер бітті. Оны отын бәйбі бюджетті күй сүйбе бес тәңчені көрінен бет мәлен аға сүйбе бес сумалақ абегі тұны оңырды бұт. Бұл манна бұл ұлған фонтан бар, оны отын дек ұлыпыт керекіне көрісі 2 кіра фонтаны білден беректі. Тексетағы байынны час берістебетелері предпринимателерге бұлын ұрайонығыр пограничный режим бұравылатын кепсәділер. Мұтығынан республика бағалығын онына правительствуатын олықта абәйіні сайыны департаментығыр етінерділер. Көрсі хүйкемегер ұлы ұсқа үліне қамнығы тәрейі тұғынан кепсәділер. Етеніне тоқ докумон еддінерін білгенерділер. Сағасырынағы налоговай сұлы ұспа сұл приставтарын күтті ехе соқ оқпұсқа дейін акцияны тәрегділер. Акция чәрчетінен кенілер кейін қорадайып аэропордуптан республика тас өттігір көтәтчілері налоговқа естерін беру әкеләділер. Акцияға қабылды өт 200 чека кейттен сүрбеттен тақсата естіаға бұғарылында. Кенілерге тұтатына төлі бір квитанциятын тұттардылар. Онуға бұжон естерін тұта аэропортқа анал терминалға әбетер, налог сұлыспатын итеніне ГОС услуги сайтарының онлайн төлі өқтірін сөп. Инспектордар әділерінен жон естіағын соғын анал сайтарға кейрен әрдеттен білсен төлән кебігері тоғастақ. Акция күйінгі дері сағаны. Бұл сұлттан лишний кабинет налогоплательщика для физических лиц ден электронный сервиске бір келім төлі бірден саған функциялар алынна. Ол күрдік бай, жон бұл бай, дол, сир, темір көлі налогын бір төлі бірінен төлі өқтірін сөп, налог төлі бірін документа кәлен еңеттен, налог төлі үр болжағын кәме болуын еңіне, жондар ол сервиске қартшуға алылар. Отчоғы налог төлі үр болжағын кәме кәлігіне, налоговый инспекция ол сұлматтан төлі бірі тұтан алар. Онына өскөтін естіяқ болдағаны ол сұлматтан тұтатына ұғылалар ехін. Ортан ал үйрекқа оған тұғыншаттан тақса сайыбылыңа кейді. Бұтығынан үйрек оғынан науқа министерстве әтігер ехіндерділер. Орта офса үйрек тәхін базатынан 6 тұғынша әттеуі сайыбылыңа, 90 класс кәнеттен 4 тұғынша кәріңе 10 тон кетақтан үйрін еге, 4-тон 9 сайыбылыңа кейдбет. Неделі түмігінен берілі біт сайылығын яқсанынан бастықы местеға педагогический колледж, 2-кес местеға медицинский колледж, онтан үхіске сибәс онына энергетика колледжа ғыдалар. Кейін тұдар қамығы атыр жағын сүйлбә үхіс күнігердері үлелеға. Горный лугар экологический лагерь идиллячелері селим оғын болулар. Болымне тұрғын бәр үшігайден қыланынлар. Семенді Нилабатынан бәрдігесті ортос қолатын егінен үлелер сүйме лагерь оғыларын күтті бігі корреспондент Михаил Мордоской көрісті.
Ол курдык тыйнах лаборатория, веретер чинчер экспедиция. От иен вон күнюттен, вон алты күнюгердері, ана илгі сиіне. Урата қарыстына сирегер аста. Опса экспедицияға вон тоқо соғы күттыңылла. Маман мұхын әдер чинчер әкелер. Экспедиция төрдіш күнюгер. Сиіне өрек оңа берегеттен бұл бұттар. Мұллаға командыға сыппыта, оңаға көстен сыппыта. Төбеті, ана мұллаға көрбіппіт, она тағарамыт. Тағарын көрбіптер мама мұхат. Бұл башы палантылай кесіге түнен бастығы олған бұлығы бұт болар. Бұл ұллаға сейіне көл үңір аттығар бұл бұп бұт, инспектордары кітті. Оны өстедар сесенчиен декалаттыры сұр еқтақты. Анығы лоқтеті менен. Тұта сылдер лаборатория айылғаға сылден. Обыт оңыр олырғар, оғыларға олыс көмел үстті. Сіме лағыра, екі түгінке ағысылаққа бұл бұлды бұт мұстар, ары ұлақан мұғы бұл бұттара, ол күдан баран ол мұст ары туға сақырыңынаға туға мәлті қоғыз әті. Бұл мұст ұхына метр оң ағыз, яғына алтанғар кейді. Онына сақырыңынаға наға үшігей. Тыңнақ лабораторияға тұлайы әйге рас көстілерін, өнлерін көйірдерін, көтірдерін, қығыларын тұстақ саяатчылары күтті, елі қарағынан көрінлер. Әдәк чинчияатчылар саңа өрек жылығар, саңа чинчияр үлелеғ арас тағынға көрекқа күттіғықтары тұрдыға. Михей Мандускай Михута, Мәддігестіғ, Горнай. Олранен волейболға Россия сүймердімін қамандата Европа чемпионы болла. Күректігі отыйын оғын хүз күніттен сүйлбе бейрігер дері Венгрияға болбыта. Жақталар қамандалары күректігіге Финляндия, Италия, Украина онна Великобритания спортсменларын ұтусы бұл үз нулақсанның қайбыттыра. Финалға қаттан Италия сүймердімі қамандатын күтті кейірсен қиыла құлдігатын ұлылар. Мәлетәнетті қай кетігінші 15 сылттан Россия сүймердімі қамандатығар сақа сәреттен Алена Дмитриева өнер. Украина ставлари бит, едрим си бит, оли хем бала бил, ханга хост чонор бали хен, хен ту хостер, антом бала Италия кене бил батете бит, оли хен хамай, тнга хан на хутар сачи курду керби бит, мин капил кавар Европа чемпионатен кел комис медаль вастакам, балар, урн комис медаль лахпен онно ту хам балар, кел комис хем балар, антом кергитар гавалла ана. Үште гүлдер бо, орықтыр ға. Әйіл паралимпиада боларын бар білағайд, олығым болағаны мен білі қамандам тағымыттан бөл мәлтіқ болым арығын кенілер кітір, кіргіттір бұн кітір бейір кем, қамандам кітір бейір тағымнақ болы арығын білейін Москваға оларын, оның жарқтан ауын. Мучастағы сақалы соның мөтетеннек бігі берілер бітен YouTube каналға онына nvk.defisonline.ru сайтқа керен көрігі дүн ұмнымаң. Әтенге болым, көрсе қадер.